Séga Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Destination délire sur le vol de Tropical Night de 19 h à 23 h. De 19 h à 23 h. Avec toute la bande au grand complet. Dany 974, Dany 974, Lova, Lova, Chrissy, Chrissy, Vincent, Vincent. C'est l'heure de te lâcher. 20h35. Pourquoi tu bugs comme ça, Danilou ? Eh ben, koman sa, n'importe quoi. Arèt avèk sa, té pa bon sa pou La Rényon. Arèt aou. Ah, kas in pé lé kui, d'ailleurs. Ben oui, ou na rézon. Na pa rien pou fé. Ah, kan mèm, nou lé an dirèk sur Kréol FM, hein, dan lémisyon Tropical Night. Ouais, mé j'ai rien à faire, moi. T'as rien à faire ? Non. Mé mi sé pa, moin, lans in afèr. Bah, ah, moin, mi sa parl du festival kréol. Ah, par là où ? Lété super ce week-end, hein. Merci à tous ceux et celles qui étaient présents. Voilà, merci à monsieur Thierry Araye. Sèt la vi amoin laba, dési podium, ben, trankil. Mi té bien kontan akèy azot tout. Sèt la ékout amoin samdi apré-midi an dirèk sur radio. Super. Lova, ben, ou té pa laba, non ? Si, pa vi amoin ? Ah non, dimansh. Non pli. Dimansh, ma vi aou fé vélo, la rout Tamarin laba. Ah non. Ouais. Pa, hein. Sa té in ot koté, sa. Si, ou la pointé laba. Ah, ce week-end, na gingn kan mèm plis de 15 000 pèrsone, hein. Ah, super. 15 000. Moin la antann 20, moin. Ah, sa va partou. Plis de 15 000. 20 pèrsone, oui. 20 000, la pov. 20 000, té. Ben, di 20, di pa, hein, mi sé pa, moin. Ouais. Ben, fransman, lané proshèn, la, ékout, Tawa, rès bien branshé, nora du lour ankor i ariv lané proshèn. Lané proshèn, la pa. Non, Dany 974 an prestasion. Ah la la. An tou ka, nou la fé de bèl rankont avèk lé zèkspozan, lé zasosiasion, tout lé jan ki lété prézan. Ah la, la mèt kréol anlèr. Kosa i ariv, oui. Sa i blok, sa. Atchou ! Dany, koi, fé ti shien ? Kosa i fé rir, oté ? Kosa i ariv, oh ? Ah ouais. Sé plan sa, arèt pran lékstazi, hein. Té, di pa sa konmsa, té. Non, mé parfoi, li la roté. Ah, li la roté. Li la fé janr, apré li la rir. É moin, j'ai envie de dire. Té san bon ? Alor, ben, zistoman, èske kan zot i antann parlé, ke moun té i rot ? Antann bien kozé ou antann, Non, la pa antandi, la fé an silans. Non, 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 ma konpri, donk sé ke ma antandi. Ében, la, ma pou rogard in ti pé dopi sé dèrnié zour la. Ouais. Lé zaktialité, néna siklone i ariv. Lé vré sa, zot i pans ke zot... Siklone le vagin. Hein. Hein ? Ton nénène. Non, mé sérièzman, kosa zot i pans, zot, siklone i ariv ou pa la ? Si, voilà, tèt Dany, hein. Hein. Alé. Moin, mi di, dopi... Oui. Siklone. Koz pli vit, s'il te plaît. Oui. Atann, mi éséy, Eh ben, té ankor long listoir, la. Mi éséy, Toi, vouloir parler, je te donne la parole. Iti. Allô. Iti. Je suis ton père. Alor, kosa i fé in ti pé pou siklone la ? Kosa zot i pans in ti pé ? Di anou in kou la. Non, mé Dany i éksprim ali. La, li di promié siklone i ariv de lané. Ouais, la, normalman, la sézon i komans in pé pli tar. Si ariv sèt ané, sé le dézièm. Akoz sé le dézièm ? Té, moi de janvié, navé inn. Ben non, ben pou la sézon 2015, on va dir. Voilà, té, Lova, ou la, la, té. Mé non, finalman, 2015, bientô fèt fin d'ané, la. Oh la la. Rienk moi de novanm, hein. Lané dèrnièr, lé vré, na gingn siklone le 2 janvié. Le promié, la arivé, promié, oui, nou sur la plaz. Ouais, lé vré. Ah ouais, té sur la plaz, ou ? Oui. Ma pa vi aou. Pa moin non pli. Bizar. Kisa ? Le moun dèrièr ou. Ah la la, hein. Bah oui, la, la fort tanpèt Adjali i avans tou dousman, mé sirman. Adjali. Adjali, Adjali. Ah ouais, mé di konmsa, si siklone la arivé vréman la, ben alon prépar Noël pou ashté le jeu, pou zoué in pé pandan siklone. Ouais. Ben voilà, tiens. Ouais. In bon ti Monopoly la. Ékout sa. Oui. Toute l'équipe de Tropical Night, toute l'équipe de Tropical Night vous souhaite de joyeuses fêtes de fin d'année. Joyeuses fêtes de fin d'année. I komans bonèr, voilà. Ouais, bah oui. Nou sava la, dan plis d'in moi, dan in semèn, i va fé in moi. Dans une semaine, c'est ça ? Non, dan plis d'in moi, dan in semèn. Dan plis d'in moi avèk in semèn. Dan plis d'in moi plis in semèn. D'accord. Alor, néna in mésaz la. Oh, c'est mignon. Kisa ? La fé Dany, ça fait plaisir entendre ta voix. Daniel. Daniel. Ah bon ? Oh. Oh, l'amour doux. C'est avec lui, sa marié, alors. D'accord. Que j'ai voulu. Ah, Bobby, dormi, té. Alé laba, té. C'est l'amour doux. Ou la pa fatigé. La gueule. Okip aou. Ah là là. Le sien la, li fé dézord, hein. Ah là là. Ah ben donk, na bien oir si siklone la i ariv ou pa bientô. Lé bon ? Ben, konbien de siklone néna la ? Dopi nésans, konbien de siklone la ? Konbien de siklone la fine véki ? Ah. Té, lé vré, konm Lova i di la, nana Dani. Dani, sé le pli gro, mi pans. Siklone Danio. Siklone Lovao. Fé amoin. Ah, kisa i di sé ou la ? I di pa ou la, i di Lovao èk Danio. Ah. Apré, le méyèr siklone la, sé sèt ané. Pandan sèt ané de la fors, sa. Sèt ané la. Vincent O. Ouais. Vincent Do. Vincent Do, voilà. Le mié ankor. Vincent Do, yèr soir nou té invité. Koi, lé siklone tan roz. Atann, ma gard isi. Nanana, siklone tan roz. Le tan té rouz. Vincent Do, alor. Bon, mi fé rapélé osi ke Tan Rouz, sé in vil Sin-Pol, bien sir. Dan lé O de Sin-Pol. Anfin, in vil Sin-Pol. In kartié Sin-Pol. Ah, mon Dié, i pèrd le nor. Kosa i fé ? Sé gaz. Kosa i fé ? Moin, si mi vé lir. Ah, moin, si mi vé rir. Mèt kou, anfin, mèt, té, kosa sa té ? Non, non, mèt, ah, pardon, ma mal éksprim amoin. Ah, na rienk dé gran zépon, mèt dovan ou. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, non, li azot, mi vé lir, moin. Mi vé rir, mi té vé dir. Mèt kou, té ? Non, ma voulu dir mèt dovan li, mé ma mal éksprim amoin, excusez-moi. Hein, la, par égzanp, hein, la, konm la ou koz, hein, ou lé in ti pé vilgèr. Non, pa ditou. Mé ou koné dan lémision Secrets de filles ke i pas sur Télé Kréol, i di, c'est quoi pour vous une tenue vulgaire ? Alor ? Néna in fiy, la di konmsa, les codes vestimentaires changent aussi vite que les modes. Ce qui était, voilà. Donk, di anou in ti kou, ben, lé vré, èske les codes vestimentaires changent aussi vite que les modes ? Bah. Ah, pa ditou, alor. Donk, néna, ben, par kont, la boush, konm i shanj pa, la vilgarité touzour la mèm. Ben, teni, sa va pli vit. Mi sé pa, moin. Voilà. Ah, ben, mi suiv lé zaktu, hein. Pa vilgèr. Ouais. La boush lé vilgèr. Voilà. Si zot té suiv in pé lé teni vestimantèr, zot té shanj osi vit ke la boush té vilgèr. Lé mod, ben voilà. Bon, sèl la konpri di oui, sèl la pa konpri di non, hein, ben voilà. Bref. Nani. Koi ? Fout sa déor, hein. Ouais. Tak le baro. Ah, ben, d'ailleurs, Misty té la samedi soir, hein. D'ailleurs, encore bon anniversaire à elle. Voilà, eh oui, c'est vrai. Fout déor. En direct, l'équipe Tropical Night di ankor bon anniversaire. Ah bon ? Ah oui, c'était son anniversaire vendredi dernier. L'équipe ? Tropical Night nou di bon anniversaire. Ah, bon, bon. L'anniversaire de Misty, monsieur Dani. Voilà. D'accord. Ok, Misty, je t'aime. Eh, c'est mon, Tata ! c'est mon madame. Son bouk débark, ah ouais, si je t'aime. Ah ouais, si love you. Tout le monde dit I love you. Bah alors, si foto mi va ékri. Oui, mé sé bann tantine i di love you. Ben la, lé gars osi. Eh, c'est mon madame, hein. Bon. C'est votre madame ? Ah là là. Ah non, èl pé fine rant gay. Sa, sé. Bon, ben la, nou pans ke nou va vot pou Sarkozy, hein, pou in kou. Kosa ou pans, hein ? Ah, mé la di an se moman, sé sa li, hein. Li parl ke de sa, li. Si li rovien prézidan, li romèt normal. On ne vote pas. Kosa sa té, hein, ki vé dir ? Kosa zot i pans, zot ? Di anou in ti pé. Aswar, ma fine lé troi sizé pou zot. Hein, teni vestimantèr pou lé fiy. I shanj pli vit ke la mod. Sarkozy i vé romèt la loi normal. É bien sir, ben, lot, mi koné pi, siklone. Voilà. Siklone. Vréman, néna i suiv. Bah, tiens, ben, nou va donn ali la parol, tiens. Mikro, di bonswar, Kitty. Bonswar, ben. Hello, Kitty. Non, hello, Kitty. Koman sa va ? Bonsoir, bonsoir tout le monde, ça va, ça va. Alor, dopi talèr li kol, li di pa hello. Sa va pa, mi ariv. Ah oui. S'il te plaît, change notre rire. Hein. Tintin, le rire Lova. Ah, koman ti fé, ma té fé li ? Eh, koman ? Allez. Je t'ai un autre rire. Oh là là, madame Chantal, eskiz anou, hein. Bonsoir, oh. Li va konèt, inkièt pa, sa devien in sèl pa, di in ti bonsoir, komik asosié. Ékout, eskiz amoin, mé sak ou vien fé la, Lova, ouais. Oui, mé omoin, moin, sé pa tout. Ah, moin, sé pa tout. Sé la vi. Alor, hein ? Sé di koté aou tou lé zour, di pa sa. Si. Sé a vi. Le 6 décembre, sé kan sa ? Sé samdi. Lé bon, mi lé disponib. Kisa ? Koi, koi ? Rien. Koi samdi, koi, disponib, koi, la ? La pou parl la radio mardi soir, lé disponib laba, li. Alors, cuisine. Ah, la cuisine, la di konmsa, hommage au chocolat. Eh ben, ou rann kont ? Sé koi ? Eh, ou parl de... La di hommage au chocolat. Créé en 1994 à Paris par Sylvie Douce et François Jeantet, le salon du chocolat vient de fêter ses 20 ans. Plus de 200 exposants se sont déplacés. Ah, hommage au chocolat. Intéressant. Kisa té koné navé in omaz o shokola ? Dopi 20 an, i koné, nou fé omaz tout o shokola ke nou manz. Oui, mé navé in salon èksprè, é i fé 20 an k'i fé sa. Dani, rod in kou la. 20 an. Omaz o shokola. Dopi 1994. Ah, sa, mi koné kèk shokola. Mais tu vois qu'on apprend des choses tous les jours, hein. Bah oui, de jour en jour. Mé sa, koté... Voilà, na Wassina, moun i di anou i koné la. Kréol FM, bonsoir. Allô, oui. Bonsoir. Bonsoir vous-même. Bonsoir. Vous écoutez ça ? Gaté ki ? Gaté. Ou lé trè bien gaté, on diré. Ah, i antann in ti pé myé talèr la, hein. Oui, la lé myé, i antann myé. Sort de sal de bin la. Bam, ben. Sort shé, koi sa ? Dani la di aou i sort dan sal de bin, pa dan kabiné. Eh, mé néna késtion pou ou. Alé, pozé. Non, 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 non. Eh, allô ? Allô ? Ou gaté ? Oui. Ou lé bien ? Sa va. Sé sa out késtion ? Sé sa out késtion. Atann la, oh, eh, ou sort dan sal de bin la ? Non, mi sort, la fine, la, mi sort, sé pa rom. Non, di pa sa. Konsomé avèk, konsomé avèk modérasion. Voilà. Eh, sa, sérièzman, ékout amoin bien. Alor, kosa va kabiné ? Ala, oh, ékout mon késtion. Kosa va, alor, kosa va kabiné, ou sa fé gro bezoin, kou la fine fé la, kou i sui fès, ou gard lo papié, ou gard pa ? Oh, Dani ! Pour ceux qui sont à table, bon appétit. Ansiènman shokola. Hein ? Ou gard pa ? Non, mi gard pa. Bin, koman ou koné lo sui ki lé prop ? Oh, Dani ! Parske, ouais, parske lé fini, la, ou konpran, la ? Hein ? Lé, waouh, konm koi, lé zoizo, man. In zoizo. Sé ou lo zoizo ? Dani poz késtion pou di koz èk li la. Ah la la. Alor, di amoin in ti kou la, Doudou Gaté. Oui. Ou té koné ke navé in omaz o shokola ? Ouais, sé bon. Allô ? Oui. Allô, allô ? Ou antann pa, la ? Non, tanpi. Mi antann aou, la ? Ah bon, mi antann. Dani la bès lo son, eskizé. La, mi antann. Èske ou té koné navé in omaz o shokola, ou ? Akoz mon shokola ? Bin, dopi 20 an, i fé in omaz o shokola. Bin, moin, mi yèm pa tro shokola. Ah, ou yèm pa tro shokola, alor ? Kan i ariv Noèl, Pak, ou manz pa shokola, rien ? Non, parske mi, shokola, mi yèm pa. Ah. Ah, bès in ti pé lo rotour la, s'il te plaît, Lova. Lova, bès in ti pé lo rotour. Mèrsi. Eskizé la, in ti pé lo rotour isi, sé nou la mèt tro for. Oui, mèrsi, mèrsi, mésyé. Ah la la. Atann, bouz pa, mi ariv, hein, mi pas in kou lot koté. Hein ? Ah, lé bon, lé, atann, ou myé été la, par isi. Dakor. Alor, kosa ou vé fé aswar pou nou, in ti dédikas ? Eh bin oui, parske in ti morso pou zot, mé... Kèl ti morso ou vé dir ? Mé Doudou Gaté, ah, toi mèm, mon destiné. Na éséy pas sa pou d'instan, alor, lé bon ? Hein ? Na éséy pas sa pou d'instan. Oui, mé... Na éséy pas sa pou dan in instan, mi di aou. Oui, sa pou zot, pou zot, Lova. Ba oui. Bien, bien, oui, pou, bien. Ah, bin, sé zanti. Sé zanti, sé zanti pou nou. Mèrsi. Bon, j'aime bien écouter Kréol FM. Ah, bin, ékout, Tawa, rès bien branshé. Mé gard, ékout Kréol FM. Ah. La, Kréol FM, sé mon promié radio. Ah, bin, shanj pa, sinon sa i briz zorèy vréman, hein. Parèy, non ? Sa, non, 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 sa sé parèy, non, sé parèy, hein. Ah. Ah, sé... Sé la ke sé bon. Bin, mé bon, défoi, néna dé zanimatèr, ou antann, hein ? Oui, mi antann. Oh, kosa, oh ? Dé zanimatèr, i demann, ah, on est matin. Dopi lo week-end, hein. Ou antann ki ? Sé koi banna i fé ? Sé koi i di ? Lo week-end, nou lé, i pas pa, zoizo la. Ah, mé non, nou fé plézir tout lo moun, nou, isi. É nou éséy fé plézir tout lo moun, oblizé. Sé pou sa osi, sé pou... Ah. Inkièt pa, bin, désann, na pas in ti Doudou Gaté pou ou, lé bon ? Lé bon. Rès bien branshé, ékout Tawa, ok ? Lé bon. Alé, nou artrouv, mon ami. Lé bon. Alé, à bientôt. Lé bon. Alé, bonne soirée, Doudou Gaté. Alé. Ah, voilà, la kominikasion lé in ti pé difisil. I antann pa. Ah bon, ou shant alor, hein, ou shant tousèl laba dan le koin, Kitty, hein. Shant aou mèm. Alé, nou va alé koté, donk, texto, nou va oir in ti kou, alor. Dani, sa fé plézir, sa fine di. Lova, mon cœur est déjà pris. J'ai ma chérie. Ben, poukoi ou di sa ? Sé ki sa ? Ah, Dani, Daniel, sa, ok. Elle était émue, oui, c'est vrai. Misty était très émue, elle était très contente samedi soir. Inkièt pa, bientôt, on aura de petites révélations dans tous les magazines. Nou va parl azot du festival, koman la bien pasé. Rès bien branshé, Kréol FM, ékout ta voi. É Télé Kréol, tout. Vas-y. Les détails, quoi. Voilà, les détails magnifiques, quoi. Alors, ensuite, nou lavé ki vot pou Marie Le Pen. Ah, nou vot pa Le Pen, nou pèn pa rien, nou. Pa anvi de pèn, moin. Ah non, mais salut, salut Kréol, c'est Rémi de l'Ouest, je vais bien, ben, sa, nou la li sa talèr, Rémi de l'Ouest. À partir de 22 heures pour les messages rencontres, bien sûr, dans la joie et la bonne humeur. Ah, Ketty la fine fé, intérésan, on diré. Mi ékout, mi ékout. Ékout, ékout. Alor, di anou in ti kou si zot té koné, navé déza in omaz o shokola la, hein ? Mi vé savoir, mé kisa i manz shokola la, kisa i manz pa shokola ? Ketty, ou manz shokola ? Ma tèlman manzé ke, ben, zordi, voilà. Pétèt pa dégouté, mé i rant pi. I rant pi ? Ah, mé si, néna in ta d'moun i fé zomaz, sa. Ben, mi fé in omaz o shokola se soir, d'ayèr. Ok. Parske mi manz pi. Mèm si mi manz pi de shokola, hein. Ala di pinn Dani an noir, Daniel. Ben, li lé déza noir. Fo pa naye an blé, la. Ah là là. Bref, allez, sur ce, nou revien dans un instant. Nou sa mèt in ti pé la zik mi, la zik mi pou zot. É nou revien zis apré, dé 21 èr konmsa apépré. Sé bon ? Alé, nou larg sa pou zot. Tout à l'heure. Ékout Tawar, rès bien branshé le mardi soir, l'équipe Tropical Night.